posachedwapa tikuonesani nkhani zimene zawerengedwa lero lino pa wireless yakanema ya Times, ndipo owerenga nkhanizi ndi Ronald Mpaso. Takhale pompo mumvesere kuti kodi ku Malawi kukuchitika chani lero lino pa 26 December 2024. Nthawi ya nkhani ndipo madzulo ano muli ndi ine Ronald Mpaso. Poyamba nayi mitu yake. Gulu lina la achipembedzo ladzudzula Archbishop Thomas Msusa pa zimene ananena kuti sakukhutira ndi ripoti la ngozi ya ndege. Nthambi yona za anthu othawa kwawo yati ili cheru ndi anthu amene akuthawa mdziko la Mozambique. Ndipo nkhani zina katswiri pa zaulimi wati bungwe la National Economic Empowerment Fund lizipereka ngongole kwa alimi okhudzika komanso ochita ulimi ngati business. Tsopano nazi nkhani zonse mwatsatane. Nkhani yoyamba, atsogoleri a zipembedzo amene alephera kudzifotokoza bwino adzudzula Archbishop Thomas Msusa pa nkhani ya ngozi ya ndege imene inachitika pa 10 June chaka chino. Mwazina, Archbishop Msusa anati sakukhutira ndi zotsatira za kafukufuku wa ngozi iyi. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Polankhula pa mwambo wa misa wa Christmas ku Limbe Cathedral mwa Diocese ya Blantyre, Msusa anati ripoti la ngozi la ndege lomwe latulutsidwa posachedwapa ndi makomishonala motsogozedwa ndi Judge Alide sikupereka tsatanetsatane wa chenicheni chomwe chinapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Msusa analimbikitsa Malawi kuti asade nkhawa ndi ripoti lomwe latulutsidwali ponena kuti mdima womwe wakhudzidwa ndi imfa ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima utha ndipo choonadi chidziwika. Zingavute maka analipo amene anajambula ndi kuona zonse zimene zinachitika kuchikangawa. Koma polankhula ndatola nkhani lachinayi mu mzinda wa Lilongwe, mtsogoleri wa azitumiki a Mulungu omwe akuzitcha kuti Concerned Religious Leaders Abusa Hope Nkhoma anati nthawi yomwe dziko la Malawi likuyesetsa kuchira ku ngozi yomwe inakhudzidwa, mawu a Archbishop Msusa amayenera kukhala gwero la chiyembekezo, chitonthozo ndi chilimbikitso. Mawu a Msusa aununga zomwe dziko likupanga kuti likwaniritse kuyanjana ndi mtendere. Iwo anati zonena za Archbishop Msusa sizinakwaniritse udindo wawo komanso zaonetsa kulephera kwa atsogoleri a chipembedzo pa nkhani yoonetsetsa kuti anthu akhale ogwirizana komanso kuti dziko likhale lolimba mtima ndi lokhazikika. Kulingana ndi zimene Archbishop anafotokoza, zilimo zabwino zothekera zimene zikhoza kumanga dziko, komano when you scrutinize, go between the lines, kupita mu zinthu zina zimene mukhoza kuona mfundo zake, tidzapeza kunena kuti zinthu zina sizingamangirire dziko pamene ndife atsogoleri amene tifunika tibwerese dziko lathu pamodzi. Chifukwa ndife atsogoleri amene azipembedzo sitingabwerese dziko lathu pamodzi, tisayembekeze kuti andale akhoza kubweresa izi pamodzi. Azibusa omwe anali pa mwambowu ndi a Bishop Hope Nkhoma, Abusa Alfred Mpote, Sheikh Mufut Chindamba, Apostle Chigonalinje Undi ndi a Sheikh Isa Mwanjira ndi ena ambiri. Anthu ena kunthalire mboma la Chitipa akhazikika mu nkhalango ya Kadanje pafupi ndi nkhalango yotetezedwa miyala ya mtengo wapatali ya golide. Anthu wawo kugwiritsa ntchito makaso ndi zipangizo zina zakuthwa pokumba pansi komanso akusakaza mitengo. Samkalimira aindi zambiri. Mfumu yayikulu wa Vikaza yatsimikiza kunena kuti anthu akumba miyala kuderali, komano inati idauzidwa kunena kuti miyala yake ndi malasha ndipo ntchitoyi adzayikhazikitsa bwino. Mfumuyi yati kuyambira nthawi imeneyo akhala kudikirira mwambo okhazikitsa kutsegula kwa mgodewu, komano sudachitike, ndipo amangomva kwa anthu ena akufotokoza kunena kuti akugulitsa miyala ya mtengo wapatali. Komano mmodzi mwa anthu kuderali yemwe anakana kuti mutchule dzina lake anena kuti anthu akumba golide kuderali mwachinsisi kamba kuona kuti alibe makalata owavomereza kutero. Iwo anena kuti golideyo akumamugulitsa kwa anthu ena
omwe akuti ndi alendo mdziko muno koma akuti sakumakhaletsa kumalowa. Kanema yemwe watchuka pa masamba a intaneti akuonetsa kuti anthu kuderali akuti amagulitsa golide pa tsiku mpaka ndalama zokwana 500,000 kwacha. Ndalama izi maziona apanga maunupera izi ni zilinga izi zamara ni zilinga izi ni 500,000 washanga maunupera hii. Bwana mkubwa wa boma la Chitipa Macmillan Magomero ati ofesi yawo sikudziwa za nkhani ndipo anena kuti nkhani zokhudza migodi zimang'anidwa kuchokera kulikulu kulilongwe. Akunduna za migodi sadati yankhe mafunso athu pa nkhani. Koma nokatswiri pa nkhani za migodi kuchokera ku Church and Society mu ya Livingstonia apo mvula akuti anthu ena kunduna za migodi akugona pa ntchito yawo. Malawi ndi dziko limene lolemera kwambiri tikayang'ana pa nkhani ya migodi. Chimene chativuta isa Malawi ndikusapenya mwansanga ndikugwiritsa ntchito danga limene tili nalo kuti zimene tikuzipezazi zimene tikuzionazi zitithandizire ife ngati Malawi. Amene ali akadakali kugona tinganene kuti amene tinapasa ntchito imene amene ali ma offices sakutha kudzukirapo mwachangu kukaona kuti zinthu zimenezo zichitika motani. Ndeti apemphe kunena kuti mmene zinthu zimene zizamvekera malo amenewa komanso malo ambiri athamangireko akafufuze kuti kodi chichitikadi ndi chani. Boma lakhala likulimbikitsa nkhani za ulimi zokopa alendo komanso migodi kuna kuti akuti zikuthandiza kuti chuma cha dziko lino chikwere. Banki yaikulu ya Reserve ikumagula migodi mdziko muno kwa anthu komano omwe adachita magulu. Mkulu wa nthambi yona za anthu olowa othawa kwawo a Ignacio Maulana wati nthambi yake ipamodzi ndi ena okhudzidwa ali tcheru ndi anthu amene akuthawa mdziko la Mozambique. Nzika za dziko la Mozambique zokwana 2,000 zathawira kuno ku Malawi kuyambira dzana kutsatira zipolowe zimene zikuchitika chifukwa cha kusamvana pa ndale. Rebecca Chimcheka walemba ripoti limene akuwerenga Brenda Kayo. Komishonala oona za anthu othawa kwawo pa zifukwa zosiyanasiyana Ignacio Maulana ati pakadali pano mabungwe osiyanasiyana monga United Nations High Commission for Refugees, World Food Programs komanso nthambi ya Dodma ali kalikiliki kukonza poti anthu akhale. Iwo ati pakadali pano akupanga dongosolo loti apeze malo oti anthu awasungire komanso kupititsa zakudya. Malingana ndi Maulana, iwo alandira malipoti kuchokera kwa bwana mkubwa wa boma la Nsanje kuti anthuwa akumawoloka mitsinje kuti afike mdziko muno. Bwana mkubwa wa boma la Nsanje ati nzikazi zikumafikira ku madera a mfumu Mlolo, Tengani komanso Mbenje. Makamaka kwa kwambiri ndi nkhani ya chakudya ndichofunikira. Zipangizo zophikira zogwiritsa ntchito ngati ukichini zofunikira. Komanso malo ena pakufunikira matenti kwa anthu onde ambiri. Pakufunikira matenti, kama baketi, madzi pamalo ena alipo koma pena ali patali chifukwa chake pazafunika mabaketi oti anthu alita kuyenda kupasika pena kukatunga kubwerezi. Njenje ena mwa mavuto amenewo. Dziko la Mozambique mwabuka kusamvana kamba kazotsatira za zisankho. Mamembala a polisi ya madera kumzuzu aopseza kuti asiya ntchito yawo yothandiza kupereka chitetezo ku madera awo mu nyengo ya Christmas komanso chaka chatsopano. Iwo agwirizana izi pamene anakumana ku Katoto mu mzindawu kumene anacha polisi sakuapatsa zipangizo zogwirira ntchitoyi. Samkalimira ayindikhani yonse. Wapampando wa gululi a David Nkoma omwe ndi a neighborhood kumchengo utuwa anena kuti apolisi amene kuti awapatse zovala zoonekera patali akamayenda usiku, zovala zina zodzitetezera kumvula komanso matochi mwa zina. Iwo anawonjezera kunena kuti ngati apolisi samvera madandaulo awo ndiye kuti maguluwa atha ndipo asiyira ntchito yopereka chitetezo yomwe amagwira mwaulere kwa polisiwa. Ndizimakhala zokhumudwitsa kuti ngakhale reflector ndiyo chipa kuti mandikagule pa ndalama yanga
ine ndikupanga zinthu za mmodzi ndi abwana wanatuza kuti mareflector atipatsa ndipo sanatilonjeza kuti atipasa matochi chifukwa kupanga patrol ndi usiku timakhala kuti tukika moyo athu pa chiopsezo ndiye munthu ulibe tochi ulibe reflector ndikuti angofanana ndi wakuba sizingaoneke kuti kupanga chani pamene. Komando mkulu wona za apolisi ammadera ku Mzuzu a Hudson Mapanda anakuti ofisi yawo yayamba kale kugawa zovala zoonekera patali ku maguluwa. Amapanda anakuti apolisi apitirizabe kugwira ntchito ndi maguluwa ndipo akhale akuwunikira mavuto ena omwe iwowa afotokoza omwe angasokoneze ntchito zachitetezo zimene maguluwa magwira mothandizana ndi apolisi. Sitingabisire katundu aliyense, sitingabisire kuti mafuta zinawo sagayire ayi, mafuta zinawo ndiwo iwowa kuti akaonekere. Ifeyo ngati apolisi ndikulimbikisana nawo komanso anthu amadera onse asasire ntchito okhaokhawa iya. Apolisi ammadera amadandaulanso kwena kuti apolisi sakumagwira nawo bwino ntchito makamaka akauzidwa za munthu yemwe amugwira kuti akumuganizira kuti wapalamula mlandu. Iwo anakuti nthawi zina apolisi amauza anthu akumadera kuti apeze okha mayendedwe munthuyo akamugwira, zinthu zomwe akuti zimasangalatsa anthu ku midzi. Apolisi adakhazikitsa nthambi yona apolisi ammadera ndi cholinga chothandiza kukhumitsa chitetezo ku madera osiyanasiyana komanso kulimbikitsa ubale pakati pa apolisi ndi anthu akumidzi. Ndipo apolisi mu mzinda wa Mzuzu ati akhwimitsa chitetezo kwa ana ang'onoang'ono powateteza kuti asamachite nawo makhalidwe oyipa mu nyengo yokondwerera Christmas komanso kulowa chaka chatsopano. Iwo ati zinthu monga kumwamowa, iwo ati zochitika monga kumwamowa komanso kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo kwa ana achichepere kukhoza kuachititsa kuti ayambe kuba, kugwiririra komanso kuononga katundu. Witness Chipwere walemba ripoti ili limene akuwerenga Sam Kalimira. Mkulu wa polisi ku Mzuzu Adoni Chionda ananena izi pamkumano umene apolisi anali nawo ndi anthu ku Zolozolo komanso bana ku sukulu ya sekondari ya Zolozolo. Achionda anauti kufikira bana ku madera awo ndi kuwaphunzitsa za kuyipa kwa milandu yosiyanasiyana komanso kusangalala kopyoza muyeso kungathandize kuna kuti anawa asapalamule milandu. Iwo anakuti mgwirizano pakati pa anthu ku midzi, sukulu komanso mabungwe kungathandizenso kuna kuti achinyamata komanso bana azikula bwino ndi kusapalamula milandu mu nyengo iyi ya Krismasi. Nthawi imene makhala opsa kwambiri kwa ana chifukwa anthu amatha kutengeka amapezeka kuti anthu akayamba zogonana adakhala chipere komanso mwina akutenga madragi ngati kumwamowa olo mankhwala ena ozunguza bongo potenga kuti nyengo yachisangalalo monga anaso amene amachimvera todafuna kuti tatetezi tapase upangiro kapena chitetezo chokwanira kuti nyengo imene asakumane mavuto amene kuti samaza kambe mawa kuti mwina tikatha kuwateteza koma zinthu zachitika kale. Mmodzi mwa akuluakulu pa sukulu ya sekondari ya Zolozolo a Wezi Nyondo anayamika kamba maphunziro omwe afikira bana makamaka okhudza maufulu awo pa nkhani ya chitetezo. Ifeyo tikuyamika kwambiri chifukwa cha chilinganizo chimenecho chifukwa kwa ife community it's full of zochitika zake ndi zaziwawa kwambiri chifukwa kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo sinkhani mu community imeneyo. Akuluakulu kuchokera ku Plan Malawi komanso ku ofesi yona zachisamaliro cha anthu kumpoto mwa Mzimba ndi anthu ena kuchokera ku Zolozolo anali nawo pa mkumanowu. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku wireless ya Kanema ya Times. Ni a Leonard Chimwaza ndi Atamani Nkhonomvula apempha bungwe la National Economic Empowerment Fund kuti likhazikitse mfundo zokhwima zothandizira ndondomeko yopereka ndalama ya zipangizo za ulimi kuti ipitirire kupindulira dziko lino. Achimwaza ati bungweli likuyenera kuganizira zomapereka ngongolezi kwa alimi okhawo amene ndi okhazikika pamene Amvula ati pakhale mfundo zokhwima zokakamiza anthu kubweza ngongolezi. Awiriwa amalankhulapo pa malipoti ena onena kuti bungweli likuvutika kufikira anthu ochuluka ndi ngongolezi za ulimi chifukwa anthu ena akuchedwa kubweza ngongolezi. Daniel Zimba wadza ndi ripoti ili.
malingana ndi achimwaza boma limayenera kuchita kaye kafukufuku komanso kuunika bwino zokhudza zikole lisanakhazikitse ndondomeko yopereka ngongole za ulimi. Iwo ati alimi ambiri amachita chibwana ndi ngongolezi chifukwa zikole zake ndi zotsika. Choncho bungweli likuyenera kuganizira zakuti lizipereka ngongolezi kwa alimi okhawo okhazikika. okhawo alimi amene ali mchidwi amene afuna kulima motsindika ndi amene akuyenera kuti azidasita ngongole zimenezi. Komano mwina ngongole zimene zimangoperekedwa pokhala kuti boma lalengeza kuti takhala ni m'magulu ndi anthu amangopereka ngati za ntchezero. Ndipo Atamani Nkhonamvula apempha bungwe la NIFI kuti liwaphunzitse anthu zokhudza kuopsa kochedwetsa kabwezedwe ka ngongolezi komanso kuti likhazikitse mfundo zokhwima zothandizira kuti alimi akatenga ngongolezi azikakamizika kubweza. Pamene bungwe la NIFI likukhazikitsa ngongole kati zimenezi izionetsetsanso kuti likamo maconditions okhwima amene adzipangitsa kuti anthu adzibweza ngongole. Chifukwa anthu azolowere kusabweza ngongole ndekuti padzakhala povuta kuti bungwe la NIFI lithe kukwaniritsa zolinga zake komanso kuti bungwe la NIFI lithe kufikira anthu ochuluka nthawi ino imene anthu ambiri angakhale kuti akufuna ngongole imene kuti abweze zipangizo zawo. Posachedwa apa mkulu wa bungwe la NIFI Humphreys Mdyeseni adadandaula ndi mchitidwe wa anthu ena omwe akuchedwa kubweza ngongolezi zomwe ati zachititsa kuti pofika lero bungweli lipereke 12 billion kwacha yokha pa ndalama yokwana 120 billion kwacha yomwe bungweli likuyenera kuti lipereke ngati ngongole kwa alimi. Bungwe la NIFI likuyembekezeka kufikira alimi ang'onoang'ono pafupifupi 400,000 ndi ndalama komanso zipangizo za ulimi pa ngongole, pamene alimi ena akuyembekezeka kulandira zipangizo za ulimi zotsika mtengo mu ndondomeko ya AIP. Pakadali pano mkulu wa bungwe la National Economic Empowerment Fund Humphrey Mdyeseni wati Amalawi akuyenera kutengapo gawo pa chitukuko pokhala ndi ntchito za malonda zokhazikika. Mdyeseni ati Amalawi akuyenera kuyambitsa makampani opanga katundu osiyanasiyana ndipo bungwe lawo lili ndi kuthekera kopereka ngongole kwa Amalawi amene ali ndi chidwi chochita izi. Zambiri mulipotili. Mdyeseni ati bungwe lawo limapereka ngongole kwa anthu omwe amayambitsa makampani. Iwo ati kwa nthawi yayitali dziko muno makampani akuluakulu ndi anzika za maiko ena. Vuto lalikulu kwambiri pakati pa Amalawi kwa nthawi yayitali lakhala kuti popeza chiphunzitso cha kuchita business sichidachulukire. Ambiri amadalira kukalowa ntchito makampani kapena mabungwe aboma mboma mmene. Boma lidapereka ganizo limene kuti NIFI ikhale njira yothandizira kusintha chiganizo makamaka pakati pa achinyamata kuti aziphunzira kuchita business ali ang'ono. Yemwe amankhulapo pa nkhani za chuma Averi Nyilongo wati achinyamata apatsidwe mwayi okhala ndi makampani pofuna kuti dziko lino litukuke. Mbali zambiri za chuma monga zopangapanga kapena manufacturing komanso za distribution kapena mtengatenga amene amatsogolera ndi anthu amayiko ena. Zimenezi ndizofunika kuonekerapo kuti achinyamatawa kapena Malawi nawonso atengepo mbali kapena atengepo gawo loyenera kuti azitha kuyendetsa nawo chuma cha Malawi. Bungwe la NIFI limapereka ngongole kwa Malawi ochita malonda pofuna kupititsa patsogolo ntchito za chuma. Bungwe la Bermuda Overseas Mission lapereka nyumba zisanu ndi imodzi ku mabanja amene amasowa malo abwino ogona m'mudzi mwa Muhiyo mdera la Mfumu Mkanda mboma la Mulanje. Polankhula pamwambo wopereka nyumbazi woyimira bungweli kuno ku Malawi a Gift Bokosi anati nyumba zabwino ndi zofunika kwambiri maka mu nthawi ino imene ngozi zachilengedwe zikuchuluka. Gift Sitima aiti zambiri mulipotili limene akuwerenga Sam Banda Junior. Abokosi anati kusintha kwa nyengo kukuyika miyoyo yambiri ya anthu pa chiopsezo, choncho ndikofunika kuti anthu azikhala ndi nyumba zodalirika ndi zolimba. Munthu pamene akukhala malo ogona abwino amakhalanso munthu amene amagwira ntchito. So pali matenda ena amene amabwera chifukwa anthu sakugona malo abwino komanso mwina kukhala matupi ofoka kugona mwina pamene pali zinthu zoti mwina zikuwaluma kuwapasa matenda kumene. Choncho anthu aja amakhala ndi nkhawa kwambiri kuti moyo wathu ungayende bwanji pamene tikukhala malo oti si abwino.
komanso nyumba zosakhala bwino zimapangisa ngozi. Mukumbukira nthawi ya Cyclone Freddy anthu ambiri analuza miyoyo yawo chifukwa nyumba zimene amakhala zinali zosalimba. Mayi Marita Saikondi ndi mmodzi mwa anthu omwe alandira nawo nyumba ya makono. Chonchi ineyo chithandizo chimene ndachilandira m'manja awiri ndipo sindikayembekezera kuti ndizakhala ndi chani ndi nyumba ikunga timene nyumba ndikagona ine nyumba yake ndiyayi kalumu kamodzi kakang'onong'ono chithandizo chimandisowa ndipo nzangoyamba kulumikizana ndagulu la bile limene ndaona ngati inebe madaliso anga ali pasogolo. Mfumu yayikulu Mkanda inati nyumbazi zichepesa mavuto omwe anthu mderali amakumana nawo. Iwo analangiza anthu omwe alandira nyumbazi kuti azisamale. Ndipo ndikuthokoza bungwe limene chifukwa lawo alisadira langa komanso anthu anga ali malo abwino kwa anthu amene amangiridwa nyumbawa kuti nyumbazi azisamale, nyumba zokongola kwambiri, nyumbazi azisamale komanso apewe chifukwa mmene nyumbazi zamangidwa chonchi ena ndazimayi inde ena ndazibambo akwatiwa nde azibambo azagumulaso manyumbawa sazapezaso nyumba ngati imene koma akhale osamala ndithu nyumbayo. Nyumbazi zamangidwa ndi ndalama zokwana pafupifupi 80 million kwacha. Nkhani zathu nzomwezi koma tisanasiyane na inso mitu yake. Gulu lina la izonso ndi nkhani zimene zawerengedwa lero lino pa wireless ya Kanema ya Times lero lino pa 26 December